Bo jagani phaina? Manipur ya, Manikpur se. Manikpur berla se. Samonu Manikpur. Samonu o. Samonu lai Manipur, Manipur par wngwi. Manipur par wngwi. Chakri Hachundri para. Nwng Kamalghat o phaimani? Kamalghat o kang phaina, rotuna phaimani maliya, rang bo kwrwi. Nini document rok hwnkhe? Ani nogo bo kwrwi, ang tamo satunani chi Tiprasa no, dalal khai. Hwnkhe? Masai bo, masai bo, soi kono sao ang. Oh, hwnkhe nwng ta gari bhara nangwi tongo ta? Gari bhara bus bai thana khe mono jora 150 taka naphinai. 150 taka? Khe mono bai ayang chini nogo thanani. Aya 110 taka. Khe train bai thanai, train bai to 50 taka se ticket. Social media o o manpli tak belai no kasai tongo. Tiprasa bai Tiprasa bahai khe thogorwi ma nai naisiri norokno. Tamni bagwi hwnkha khe Agartala area o o takhuk Tiprasa bo jotono no hai hinwi sao mai ma chaya samung khlaina phaimani, mai rok ma chaya samung maya amtwi hinwi nai tei joto Tiprasa rok no 100 200 khe nao. Ang bo niji sak baithang bono 2025 mane 2025 o ang bo bono 200 taka kabukha Agartala area o Radhanagar o. Tabuk hwnkha khe bo tei waisa mahai ni mahai wngwi tongkha ba borokno kwbangma jaga o no chini Tiprasa rokno atwi khe blackmail khlai rang sano. Bono nuknai Radhanagar station o eba Nagarjala station o eba Chandrapur station o nuknai. Norok kebo ang nokno request khaio joto Tiprasa rokno bono nuk phano kebo rang ta rwdi. Bomo scam se khai tongo. Tai miya o bini o manpli social media o kasama bai khoroksa takhuk Facebook content creator bini o video no social media o rwkha kheno aro kwbangma comment o bui salaikha, mo kaisa bo chalak se sao, scam se khai tongo hwnwi kwbangma borok no bono rang rwkha, phiya bo bo nogo thaya. Bo khoroksa kwrwi nukhungni borok eba chaya chukya hwnkhe to jotono help khai mano, haiphano ma hai khe choital kok sai eba dalal kok sai namani belai no chaya wngjago. Tei o khoroksa takhuk Facebook content creator bono rang bo rwkha, tei nogo thanani bagwi bo rwkha. Next time o bahai bo wngno kebo sai maya, haiphano je bono nugwi tongnai rok bono kebo rang ta rwdi. Tei o takhukno belai no ang hambai ma rw, tamni bagwi hwnkha khe bo bono rang rwphuru no bono video khai namani bagwi. Tai norok o manpli nukmani pore tamo sana muchung kisa tola o comment box o comment khai sadi. Dalal satunani chi Tiprasa no, dalal khai. Hwnkhe? Masai bo, masai bo, soi kono sao ang. Oh, hwnkhe nwng ta gari bhara nangwi tongo ta? Gari bhara bus bai thana khe mono jora 150 taka naphinai. 150 taka? Khe mono bai ayang chini nogo thanani. Aya 110 taka. Khe train bai thanai, train bai to 50 taka se ticket. Khe no mono sogwi o. Hai pha chade nung de khe 200 taka. Jora nang ta. Hwnkhe nwng ta mono thana bagwi rang nangwi tongo ta? Train bai thangdi hwnkhe? Train bai thanai, rang kaiya, rang se khoksa kwrwi. Hwnkhe nini mobile rok tong la? Kwrwi, kwrwi, mai chana no kwrwi, bono mobile rwja. Oh. Chini borok ba, bwtwi thangsa jesuk wngkha. Soi sat jon wngkha. Joto borok kaham ya bwle, Tiprasa bo. Do akhon ang je oro police omo oro tabuk meeting choli mano oro Debbarma. Bono kisa sai nakha dui tara, dui tara. Ohi o chocolate chadi hwnkhe kaisa. Oro tiffin chadi, chadi mo chadi. Abo chocolate do. Hwnkhe ang nono tabuk nini gari bhara ri roho siwan do. Thana bagwi ta. Bwswk nang 150 taka nango. Hwnkhe bono ang tabuk nogo thana bagwi bini train khorcho ya khe bus khorcho ri roho sinai. Thangdi do kaham khai. Thango dada. Da, ang nono je rohorma bai mane thangdi da. Thane. Kaisa borok bai malai mani o jaga o ta Astobol bwskango, hwnkhe bo Manipur ni phai bo do, Manipur se. Bo jaga ni phaina? Manipur ya, Manikpur se. Manikpur berla se. Samonu Manikpur. Samonu o. Samonu lai Manipur, Manipur par wngwi. Manipur par wngwi. Chakri Hachundri para. Nwng Kamalghat o phaimani? Kamalghat o kang phaina, rotuna phaimani maliya, rang bo kwrwi. Nini document rok hwnkhe? Ani nogo bo kwrwi, ang tamo dalal satunani chi Tiprasa no, dalal khai. Hwnkhe? Masai bo, masai bo, soi kono sao ang. Oh, hwnkhe nwng ta gari bhara nangwi tongo ta? Gari bhara bus bai thana khe mono jora 150 taka naphinai. 150 taka? Khe mono bai ayang chini nogo thanani. Aya 110 taka. Khe train bai thanai, train bai to 50 taka se ticket. Khe no mono sogwi o. Hai pha chade nung de khe 200 taka. Jora nang ta. Hwnkhe nwng ta mono thana bagwi rang nangwi tongo ta? Train bai thangdi hwnkhe? Train bai thanai, rang kaiya, rang se khoksa kwrwi. Hwnkhe nini mobile rok tong la? Kwrwi, kwrwi, mai chana no kwrwi, bono mobile rwja. Oh. Chini borok ba, bwtwi thangsa jesuk wngkha. Soi sat jon wngkha. Joto borok kaham ya bwle, Tiprasa bo. Do akhon ang je oro police omo oro tabuk meeting choli mano oro Debbarma. Bono kisa sai nakha dui tara, dui tara. Ohi o chocolate chadi hwnkhe kaisa. Oro tiffin chadi, chadi, mo chadi. Abo chocolate do. Hingke ang nono tabuk nini gari bara ri roho siwan do. Thana bagwi tha. Bwswk nang 150 taka nango. Hingke bono ang tabuk nogo thana bagwi bini train khorso yakha bus khorso ri roho sinai. Thangdi do kaham khai. Thango dada. Da, ang nono je rohoma bai mane thangdi do ta. Thane.